Todavía no me lo creo. Cuando alguien señala, no hay que mirar hacia atrás. Es una norma fundamental. Como hacer listas para llevarlo todo al día y comprobar que el hijo que te estás tragando no es en realidad una piedra. Grandes consejos. Hermosa Hera, madre divina, sabia Atenea, gran Poseidón, el sísmico, Artemisa fiel, cuya flecha, dicen, atravesaría el corazón de un colibrí, monigotes mal pintados, todos ellos. ¡Ayuda! ¡Auxilio! ¡Que alguien me...! ¡Mira a tus dioses! Como el talón de Aquiles, sus flaquezas acabarán con él. Nada de esto es tu culpa. Aquí eres la víctima. ¿Dónde está mi hermano? Ese mentiroso, ¿por qué iba a quererlo en el trono del Olimpo? Debería darte las gracias por revelar la verdad, criatura. ¿Que dónde está? Donde le corresponde, petrificado como el resto. Tú, sin embargo, todavía no has cometido errores. Has devuelto dioses, has abatido a bestias y monstruos y has demostrado tu valía. Tal vez seas mi valedora. Jamás mataría a los dioses por ti. ¡Qué pena! Supongo que no está en tu naturaleza. Al fin y al cabo, llevas sangre de uno. ¡No! ¡Calla de una vez! Hora de materializar la profecía. No tienes la menor idea de cómo emplear tu poder, criatura. Tifón cayó a manos de Fénix. Sí, así se hace, Fénix. Toca esos cinco Prometeo, o no lo hagas. Lamento que no hayamos podido crear el futuro perfecto, pero no te guardo rencor. Has demostrado ser intachable. Mereces saber lo que yo he sabido desde el principio. Con su último aliento, Tifón desveló la verdad.
¿Félix es una semidiosa? ¿Mi padre? ¿Hermes? Como deseaba hablar con Hermes y volver a ver a su hermano en carne y hueso, a pesar de sus malas acciones, Fénix empezó a escalar. Si lograba salir del pozo pronto, podría ver reanimarse a los petrificados. De acuerdo, he perdido la apuesta. Bien jugado, Prometeo. Pero hay cosas que no me encajan. Pan es hijo de Hermes. Sí. Pan tiene pezuñas, Fénix no. En efecto. Y no entiendo por qué Tifón se ha tomado tantas molestias con esa poción matadioses para al final no usarla. Además, sabes igual que yo que Fénix no verá reanimado a ningún mortal. Porque fuiste tú el que los convirtió en piedra. Sí, tú y yo ya nos habíamos peleado por ello antes de que fuera aquella fiesta en el Hades. ¿Las piezas del rompecabezas empiezan a encajar? ¿Qué has hecho, Prometeo? No ibas a entrar en razón, de modo que le di un empujón a la historia. ¿El naufragio de Fénix? Cosa mía. Bueno, cosa de mi hermano Atlas. Para, ¿cómo escapó entonces Tifón? Pues verás, cosa de Atlas también. ¿Y la historia? Casi toda cierta, salvo el final. Pero cumplió su función. Tenerte aquí conmigo. ¿Tifón no te había robado tus poderes proféticos? Nunca habían sido más certeros y mejores sin duda que tu memoria. Es más, ya te había advertido, aunque, para variar, no me hiciste caso. Si cierta ninfa llegaba a tener un hijo contigo... Tetis. Esa criatura, primogénita de Tetis y Zeus, sería tu ruina. Pero Fénix era mortal, había sufrido heridas. Ni una. Eso me lo inventé. A pesar del caso, se arredró y arrojó el martillo de Hefesto al corazón del fuego. Ningún mortal puede blandir ese martillo. Se acabó. Hasta nunca, Fénix. Solo yo puedo lanzar esos rayos. No, no puede ser. El padre que esperas no es tu semejante. Primer vástago de Tetis, que al padre destrona. Adalid en la cima, llegó ya tu hora. Hermes no es el padre de Fénix. Fénix es mi... hija. ¡Zeus! ¿Petrificaste a los mortales? ¿Fuiste tú? Fui yo. Entonces Tifón no mentía. ¿Por qué? Yo forjé la quinta edad de los hombres. Lo hice en hierro, al que doté de vida. Pasaron siglos y los vi infligir dolor y su crueldad, su egoísmo decadente, que solo iba a peor. Los consideraba un fracaso que había que arreglar. Pero ahora veo que me equivoqué. No soy nadie para juzgarlos. Viéndote salvar a mis hijos, he comprobado lo imperfectos que son. Los mortales son como los dioses. Es más, yo soy el peor. Estaréis mucho mejor sin mí. ¡Sí! ¡La profecía debe cumplirse! Estoy tan orgulloso. Ojalá lideres y cuides de los tuyos mejor que yo. No eres perfecto, pero eres mi padre. Y es lo que importa. ¿No vas a matarme? ¿Qué?
¿Creías que te ibas a librar de esto? Admitir tu error es el primer paso. Ahora, citando a Ares, esfuérzate para ser mejor. Son unos 5, quizás 6 pasos. Pues yo creo que eran 12. Habláis de la vida como de un baile. Pero en la vida no puedes dar un traspié. No podía morirse. Te había sobreestimado, criatura. No puedes volver a empezar. ¡Tifón, para! ¡No! ¡Bon voyage, queridos! Criatura divina, pero ahora podemos matar dioses. Sabía que vendrías, heroína. ¡Ay de ti! Tan pequeña, tan inocente, tan sola. ¡Fénix! Pues que antes tenías razón. Eso es quedarse muy corto. Viniste a salvar a tu padre y a tu medio hermano. Conmovedor, pero desacertado. ¿Cómo? ¿Qué?
Pues verás, tu madre y yo... ¡Cierra el pico, usurpador! ¡Tú serás el próximo! ¡Hija de Zeus y Tetis! ¡Esta será tu tumba! ¡No tienes la menor idea de cómo emplear tu poder, criatura! ¡Chin-chin! Guardaba esto para un día especial, pero he decidido dejar de beber. Vaya, si lo llego a saber, compro más. ¡Vaya, vaya! ¡Tu padre vuelve a abandonarte! ¡Esa rata cobarde es una decepción constante! ¡Eh! ¡Nadie habla así del cretino de nuestro padre! ¡Moriréis juntos ahora! ¡Ahora me ves y ahora no! ¡Una entrega especial! ¡Solo necesito tu firma! ¡Uy! ¡Devuelto al remitente! ¡No! ¡Soy perfecto! ¡Los dioses sois desastrosos! ¡Tifón! ¡Posa para mí! ¡Tengo listo el martillo! Si no has planeado nada de esto, ¿por qué está pasando? ¿Podrías haber ascendido al panteón de los mayores héroes? ¡Eres un fracaso! ¡Sois holgazanes y gritones y molestos! ¡Ni siquiera os preocupa el planeta! ¡He alcanzado un veredicto! ¡Pena capital, Tifón! ¡Y sin posibilidad de recurso! ¡Superpoblación! ¡Guerra! ¡Tengo soluciones para todo! ¡Fuera luces! ¡Siente mi ira en toda su pureza!
la ignorancia venza a la perfección. Disiento. Todos cometeremos errores, pero necesitamos el caos para medrar. Propongo clemencia, ¿pero bajo llave? El veneno me devora. Estoy muy débil. ¿Qué te dice el corazón? Dejemos que viva. La cámara se va a cerrar. Vámonos. Brilla con intensidad entre las estrellas, Eósforo. Las alas de Dédalo no han resistido. Tifón las quemó con sus llamas. Yo las arreglo. Tengo una idea mejor. No pongo en duda tu destreza sin parangón, Hefesto. Está intentando ser amable. Pero qué miedo. De rodillas. Por tu coraje en el combate y la humanidad desprendida. Bah, me aburro. Hermes, ¿podrías atender un segundo? ¡Relájate, Atenea! A ver si te tengo que relajar yo a ti antes. Por enseñarme que puedo ser un padre mejor para todos vosotros. Me has dado una gran idea. Ven conmigo, Ares. Tú puedes relajarme cuando quieras. ¿Es que soy invisible? Eres un sujetavelas horrible, Hefesto. Ya está bien, se acabó. Quiero el divorcio. ¡Callaos todos! Quería pediros disculpas, pero me están dando ganas de echaros del Olimpo a patadas. ¿Otra vez? Bienvenida a la familia, Fénix. No hagas que me arrepienta de esto. ¡Oh, vaya! ¡Son preciosas! ¡Por los dioses! ¡Eósforo! ¡Te daba por muerto! Lo estaba. Ahora, cada vez que muera, volverá a la vida. He creado un nuevo ser en tu honor. Un ave majestuosa que arde con el fuego del sol y nunca se rinde. El Fénix. No sé qué decir. No me lo merezco. Sí, hermanita. Créetelo. Vale. Lo intentaré. Falta una cosa más. Oye, ¿no falta nadie? Iligiron. ¿Alguno de vosotros ha visto a Fénix? Estará llorando en un rincón.
Eso si no ha muerto, claro. ¡Ay, dioses! ¿Crees que hemos hecho lo correcto? ¡Bug! Sí, lo creo. Ven, hija mía. Tengo mucho que enseñarte. ¡Espera! ¡No puedes darme alas! ¡Un fénix! ¡Y despetrificar a todos y aún así esperar que pase por alto todo lo que nos has hecho a mí! ¡A tus hijos! ¡A Afrodita! ¡A todo el mundo! ¿No puedo? Oye, oye, que es broma. Estoy sobrio. Y hasta leo manuales para padres. ¡Hades bendito! Vale. Le daré una oportunidad a la divinidad. Pero estaré vigilándote. Papá. Yo también te quiero, Fénix. ¿Hola? ¿Es que nadie puede oírme? ¡Zeus! ¡Fénix! ¡Quien sea! ¿Puede ayudarme alguien? ¡Quien sea! Yeah. ¡Eh, tú, mortal! ¡Ayuda! ¿Yo? Tengo una llave. ¡Oh, alabados sean los dioses! ¡Suéltame! Sí, pero Zeus me dijo que te contase una historia antes. ¿Cómo? ¿Qué clase de historia? Sea esta la historia de Fénix, mi redención. Mi relato empieza en el mar. ¡No! ¡Esto es peor que el águila! ¡Maldito seas, Zeus!